tita, happy birthday na thank you sa tanan nga bulig mo sa amon, magalutod sa amon, kabay kay blessed Lord, kag more blessing to come pa sa imo, kag stay pretty lang, healthy, sexy, stay young. Happy birthday ta, God bless. Hello ta, happy 18th birthday. Dalaga ka na. Ta, at thank you gid sa pagsuporta sa amon. Kag proud gid kami nga ikaw ang naging tiya naman. Ta, grateful gid kami kay tungod ikaw ang naging source sang kalipay, kasadya kag pagpalangga kita. Wish ko lang ta nga i-take care mo perming health mo kay gusto pa namon nga give back siya. I love you Tami and may the God bless you. Happy birthday Tami Ann. May pa gaan ka lang mayong lawas kag malawig ang kabuhi. We love you. Happy birthday, Tami Ann. May God bless you more and more blessings to come. Stay healthy, stay pretty, and see you next year. Ang ganda ng necklace mo. Hello, Mami Ganda. Happy birthday. Wishing you all the best in life and stay safe always. We love you. Happy birthday, tita. Thank you for your generosity and selfless love sa amon ng family mo. And we will treasure you forever. Love you. Happy birthday, Tamari Ann. May God bless you always and stay happy. Love lots. Hi, Tita Mian. Happy birthday sa imo and enjoy your day lang and may God bless you with good health and many more birthdays to come kay dalaga ka na, no? And take care lang sa imo nga flight and I hope to see you again soon. Mwah. Happy birthday, Ta. Wish you good health, good wealth, and life filled with happiness, love, and peace. In this additional year of your life, I hope it will be filled with new adventures, achievements, and new joyous moments to be shared and remembered forever. God bless you and your family. Take care always. Love. Happy birthday, Mami. Wish you good health kag kanet danay na tatanan nga hindi na ako muli. Kag na salamat. Happy birthday ng Mary Ann. Thank you sa bulig mo sa akon. Kung pinanglan mo bulig, ari lang ko Stay pretty and God bless you and good health always. Thank you so much. Lota, happy birthday. Thank you for your generosity and kindness. Stay good health and pretty. Love you. Happy birthday, Mami. Tata. Ganda. Kiss pa. Happy birthday, Mami Ganda. Happy birthday, Ta. God bless. Hi, happy birthday Tamian. More blessing to come. Thank you gid sa tanan. Good health ng always ka padayon lang sa imo nga mga nga mga ginahandog. Thank you gid. God bless. Love you. To my beloved Tita Mary Ann Pukawa, happy birthday. You look ageless. Grow wiser and get more fun every year. Once again, happy birthday. More birthday to comes and God bless. Hello nang. Ngayong gabi. Happy birthday. Thank you sa tanan-tanan. God bless you always. Mian, happy birthday. Advance happy birthday. May God bless you always. Mangin maayo kag gihapon. Thank you sa pagbuling mo sa amon tanan. Keep nga manami kag hapon kag hatangan ka sa malawig nga kapoy kag maayo nga lawas kag ang imo pamilya. Thank you very much. Happy birthday, Mian. Mian, happy birthday. Salamat gid sa tanan-tanan halin sa una nga kaayo mo hasta subong
kabay pa nga padayon, stay healthy, and God bless you. Advance happy birthday ne. Kabay pa ang wish ko lang sa imo nga tagaan ka ni Lord sang maayong lawas kag malawi pa nga kabuhi nga kabuhi kag salamat gid sa blessing nga ginatagaan ka ni Lord kag sa good times and bad times ara ka permis sa amon nga luyo kag thank you gid permi sa ginahatag sa imo ni Lord sa blessing kag ginahatag man sa amon ang mambal ko lang sa liwat. Happy birthday and I love you so much. An dali na lang gali mo birthday kabay pa nga tagaan ka sa mayang lawas kag palawigo ng imo nga kabuhi kay ko lang nagasuporta sa amon kung may mga problema. Bad times ka, good times, agara ka permi nagasuporta sa amon. Sa liwat, happy birthday. Love you. Ang wish ko sa imo ni nga good health, malaway po nga kabuhi, kag magdaday ta duwatanan. Sa muna ako nga niya nga good health sa imo, sa pamilya mo, ni Yumi, sa bana mo, ni Kuichi, mga po mo, kag sa atong ganan na magawi ko tanan sa pilog. Beauty, thank you. God bless, God bless. Hi, me Amega, BFF, and Kumari for life. Happy birthday! Hindi mo ini-expect na mag-greet ako sa imo kay Manbuas. Hindi ako pwede makakadto sa imo kay mapuli na ako sa Manila. And kita-kits na lang tayo sa Manila sa 23. And advance happy birthday. Ang wish ko sa imo, sana good life, good health, and long life. And thank you so much sa aton friendship na almost manukad to na sa 4 decades. And sa liwat, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.